Mais ouais. Mais je sais que je sais rien. Tout à apprendre avant de prétendre que je suis jeune et pas tout à fait fini. Que je dois faire gaffe à pas louper le coche avant de finir parce que elle pourrait se refermer la porte des étoiles, la petite embrasure où faudra me glisser pour pouvoir être digne du vous. Je sais. Mais si je voulais garder mes rêves pour moi, hein? Qui dit que j'ai envie de briller, d'aller chercher les louanges, la reconnaissance? Et si j'avais la décence de vouloir rester humble, continuer à me la jouer, déstructurer, comme disait mon père avec son accent. Pourtant, quoi, j'ai toujours été, pardon, pourtant, ça l'était toujours très bien en moi quand je lui demandais pourquoi les étoiles, pourquoi la voie lactée, pourquoi le cosmos. Déstructuré, il disait. Et pourquoi, et pourquoi, et pourquoi? Pour rien. Et il me filait un joli idéo. Alors moi, je faisais celui qui jouait, mais en douce, je regardais le ciel. Et je perdais. C'était ma tactique de perdre. Parce qu'on est tout peinard quand on perd. Mes plaisirs, ils sont simples. Le vlo, la soirée pizza, la petite bière, ça me va. Plutôt solitaire, je me contente des réseaux, ça me va. Pas fan du lycée, ah non, hein, pas trop ma tasse, cette concurrence. Moi, je suis plutôt discret, mais les filous, quoi, tu vois, je connais les bons coups. Et ça les vénère, les vioques, pardon, de me voir tranquille quand eux, là, ils courent comme des nazes dans les couloirs du métro, quand ils peuvent encore courir. Klaxonner dans les bouchons, trépigner dans les files d'attente. Mais tout ça pourquoi? Gagner du temps? Du temps sur quoi? Moi, je préfère perdre et profiter. Le plus dur, c'est qu'ils veulent me laisser faire, qu'ils veulent pas me laisser faire, pardon, à vlo, comme ils disent. S'ils prenaient le vlo, ils comprendraient ce sentiment de liberté, sans d'autre but que de lécher le vent. Alors, eux, ils disent, mais fais de la compète, secoue-toi le coco, censément pour me motiver. Moi, je pourrais leur dire, il y a un peu de jalouse, hein, de crainte que j'ai de la marge sous la pédale et qu'un jour, ah, d'un coup, je les coiffe au poteau. C'est ça qui arrivera, mon temps viendra, j'y crois. Je veux être astronaute, sans deck, parce que j'aime bien le ciel et que je suis bon en endurance. Le week-end, je fais tous les écoles à vlo dans la banlieue parisienne. Et j'ai fait les tests, hein, j'ai les yeux à 10 sur 10. Une note qu'on m'a jamais mise. Je veux être astronaute. Ouais, le prof de science, pas de sport, hein, quand je lui dis ça, il craque un sourire avec ses dents plombées de tabac froid et les petits filets de bave. Là, c'est chiant. Et pourquoi pas astronome, astrophysicien, cosmologue, ingénieur aéronautique? Ben c'est vrai, monsieur, pourquoi pas? Et là, il rigole carrément, et la croûte de bave se fissure dans le petit continent. Mais pas moi. Parce que sinon, moi, je veux bien être pilote, coach pour stationnaute, moniteur de parapente, d'escalade, de trampoline, ou bien astrologue. Carton ancien, comédien, doubleur, animateur. Ah, il pouvait plus expirer, mort de rire le pauvre, avec sa langue qui essaie de ramener la plaque de paf tectonique. Comprenez maintenant pourquoi je suis bon en endurance. Ouais, quoi, je reste solide. Hein? Toujours sourire, genre pas touché moi, à part toi là. Balèque de ton jugement. J'ai une double vie, minimum, ailleurs, sur un caillou du cosmos où il y a quelque chose de plus que le jour et la nuit. Même si une tuile me tombe dessus, une épidémie, un building, un métroïde, même si les engins doivent rester au sol, que le soleil ne se lève plus, qu'il n'y a plus jamais d'alignement des planètes, même si tout doit fermer, sauf les super, bien sûr. Moi,
Je trouverai mon bonheur, je m'en fais pas, quitte à me déguiser en croissant et montrer ma lune dans le rayon des confiseries. Ouais. Qu'ils me disent plus que je suis prêt à rien. Je ferai mon petit bonhomme à l'ombre et un jour ils verront mon nom dans le journal et ils chercheront à retracer ma trajectoire comme une comète qu'on n'a pas vu venir.